No. No. No teraz to już zap... No. Już możesz. A nie, że założę szkołę. Poczekaj. Dwa spateczki. Ja założę szkołę. Tak to je ľahké. No, pokażemy panu, co pan No. Backflip. No. Neboli. To 2 minuty videa budú čisto, tak jak Adamka. 3. Hej. Ešte dvakrát a možno by dopadlo. No. Aspoň mohol. Bude viac ako na zemi.